Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къам, хӀокху сийлахь вай Делан герга буьйцуш болу хӀокху беш гӀазотан некъа тӀехь, тӀаккха ваьшна нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршонца АллахӀ Дела дуьненан, эхартан Дала декъал дойла вай нохчийн къам. Тахана вай хӀокху дуьнен чохь ду хӀоьттина хьал, тахана хӀокху дуьненахь хуьлуш болу хийцамаш, уьш дукха чӀогӀа сиха, тахана хьал ду хӀоьттинарг дуй. Цундела тахана дукха чӀогӀа хӀокху дуьнен чу хуьлуш болу хийцамаш гича а долуш вай нохчийн къам, тӀаккха ваьшна нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршонца и бан безаш болу кхин а цу тӀехь дуй болх сов боккхуш, тӀаккха хӀокху дуьненан юкъахь дуй, массо а агӀора, тӀаккха Совет парламент Европы, ОБСЕ, тӀаккха ООН, международный организацеш дуй, тӀаккха Кабинет министров европейский кхийолу дуй, тӀаккха Америкехь, массо а агӀора дукха чӀогӀа тахана вай мел йолу агӀора правительство, парламент, тӀаккха организаци, вуьшта шен возможность йолчо, дукха чӀогӀа вай хӀинца тасадала дезаш, тӀаккха финальный эр ду, хӀокху дуьненан юкъахь хуьлуш болу хийцам юкъахь, и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, тӀаккха иза къобалъеш, тӀаккха хӀокху дуьненан юкъера меттиг билгалдаьккхина, тӀаккха кхидӀа йоккхучу заманца, хӀокху дуьненан юкъахь йолу бакъонашца, пачхьалкх йолуш, къам долуш, ваьш бакъонаш йолуш, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери паспорташ долуш, посольствош йолуш, консульствош йолуш, хӀокху дуьненан юкъера адамаш санна, адамаш долуш, хӀокху дуьненан юкъахь Дала мукъалахь иза бакъонаш ду, вай тешаш ма ду, вай хӀара арабаьккхина, АллахӀ Дела вайна чекхбоккхур бу. Цундела тахана, иншаллахӀ, АллахӀ Дела къинхетамца баккхий хийцамаш бу дуьнен чохь хуьлуш дуй. ХӀинца иза герга кхеташ бу, и Российская империя, империя зла, иза хӀаллакьхилла, иза дӀаер йолуш ю, АллахӀ Дала иза юьтур йолуш яц, иза хӀокху дуьненна тӀе бала а яьлла, АллахӀ Делан некъана, динна, адамана, бусалбана, массо а хӀуманна дуй, шен харцонца, шен хӀиланца, шен буьйхалца, шен къизалца дуй, дукха чӀогӀа хӀокху дуьненна кхераме а хӀоьттина. Иштта дуй тахана АллахӀ Делан гӀонца, Дала мукъалахь, иза вовшах яьлла дӀаер йолуш ю. ТӀаккха цундела тахана хӀокху дуьнен чу хуьлуш болу хийцамца, кхора тахана европейский пачхьалкхашкахь къаьстина дуй, вай тахана болу хьалакхуьуш болу кегий нах, мехкарий, тӀаккха эцу юкъахь дуй, вай хӀара маршо некъана къахьоьгуш берш дуй, къаьстина цара Совет парламент Европы депутаташ хӀора дуй, цаьрца болх беш, царна вай къам, истори, вай дахар, вай маршо йовзуьйтуш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, иза гӀел ца долуьйтуш, массо а кабинет министраш хуьлу, организацеш, ООН язъеш дуй, личный встречанеш еш дуй, интервьюш оьцуш, цаьрца дуй, вай тахана лаьтташ йолу эца Российская империя, империя зла дуьхьал противостояние, хӀокху диъ бӀешар чохь вай бина болу кхайкхам, вай лаьттина тӀом, вай хӀокху дуьненна хьалха на передовом дӀа а хӀоьттина, и маршо, хӀокху дуьненан маршо ларъеш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маршо ларъеш, хӀокху диъ бӀешар чохь Российская империя, империя зла олуш йолу, иза дукха чӀогӀа къиза ямарта эца пачхьалкх дуьхьал лаьтташ къам ду вай дуй. И дӀадовзийта дезаш ду. Иза кхайкхам царна даимна эца тӀекхачо дезаш. ТӀаккха вай мостагӀчун тахана лууш дерг хӀун ду, цара беш болу болх, и истори вай дӀаяккха, и вай бина болу некъ хӀокху диъ бӀешар чохь, вай бех болу толамаш, вай Далла дуьхьал дӀа а оьхуш дуй, эзаршкахь, бӀе эзаршкахь дуй, шайн синош дӀа а луш, вайн тӀаьхьалонан хӀокху дуьненан дахар мел ду, бусалба долуш, нохчий долуш, Делан некъ долуш, маьрша нохчийн пачхьалкх Ичкери а йолуш, и къинхетам дуй, хилийта вай къомана а, тӀаьхьалонан корта айбина хӀокху дуьнен чохь дахарца, Далла дуьхьал дӀа а оьхуш, дукха дӀабевлла вай дуй. Цундела тахана дукха чӀогӀа мало ца еш дуй. ХӀокху дуьненан юкъера международный законаш хьалаайбе, международные права человека хьалаайбе, 350 тысяч вай цара дийна вахьдиллина къам, зударий, бераш, баккхийнаш дуй. Иштта цара 500 тысяч около вай къам инвалидаш дина, цистина межашехь вахьдехкина дуй, лаьтташ долу. И хьал йоккха геноцид ю иза дуй, массовый убийство ю иза дуй хӀокху заман. ХӀокху заман тахана хӀокху дуьнен чохь тӀекхечийта езаш цхьаьна аьлла, эццул дукха чӀогӀа йоккха геноцид, терроризм, массовое убийство, нарушение прав человека, преступление против человечества, иза Россия империя зла цо йина ю иза. Иза айбина хӀора депутатан Совет парламента Европехь, цаьрца встреча еш, царна язъеш дӀадохьуьйтуш, и довзуьйтуш, цу тӀехь дукха чӀогӀа болх бан беза вешан маршо некъан. Эццехь и байракх вай айбина нохчийн пачхьалкх Ичкери, и маршо ларйийр ю, и ларъеш ю, вахьдаьӀар доций, и маршо дӀалур йоций вай гайта а гойтуш, эцу ООН юкъахь признать деш, хӀокху дуьненан юкъара бакъонаш вай чӀагӀделла, тахана вай хӀинца тасаделлачохь Дала мукъалахь дукха хан яьлла, дукха чӀогӀа хӀокху дуьненан мел йолу неӀарш, АллахӀ Дела герга буьйцуш болу некъ дуй, маьрша болуш дуй, Дала мукъалахь, хӀокху дуьненан дика масал долуш, вай Дала мукъалахь, АллахӀ Делан къинхетамца дӀахӀуьттур ду. Вай мостагӀашна вай дуьхьалахь цара хӀоттийнарг, лаьтташ дерг, иза вай нохчий а долуш, бусулба а долуш дуй. Дукха чӀогӀа АллахӀ Дала шен къинхетам бина, эцу империн злагара толам баьккхина. ХӀокху дуьнен чохь цхьанна а ца белла болу, вай къоман и толам а белла, и дукха чӀогӀа еза истори а йолуш дуй. Дукха чӀогӀа оьзда, хаза а долуш, гӀиллакхца, доьналлица, къонахаллица, бусулбаллица дуй. Эцу ялсамани чуьра АллахӀ Дала шен къинхетамца хьала арадаьккхина делла долу и гӀиллакхца дуй. ХӀокху дуьнен чохь цхьанна къомехь дуй, дуй теша аьлла, эццул дуй, къастийна эцу вай къоман делла и оьзда гӀиллакхца дуй, вай хилар бахьана, и дӀадаккха гӀерташ, беш тӀемаш бу уьш дуй, эцу боьхало, хӀара тӀом между эцу добро и зло лаьтташ хӀума дора дуй. ТӀаккха цундела и вай къам эцу дика хӀуманца, эцу доброца дуй, хӀокху дуьненан эцу бакъонца хьалха дӀа а хӀоттийна, 4 бӀешар чохь лаьтташ ду хӀума дуй, иза дӀадаккха гӀерташ дуй, лаьтташ ду. Цундела и гӀиллакх дуй, хӀара дуьне цецдуьйр, хӀара дуьне къаьмнаш а вайгара масал оьцуш, и вай хазалла, и вай гӀиллакх, и вай барт дуй, цуьнах дуй, баккхий беш дуй, вайгара масал эца гӀерташ лаьтташ долуш, и изучить дина, и довза дуй. Эцу тӀехь дуй, вовшах дохуш, вовшийн дуй, сийдош доккхуш дуй, гергарлонаш, хӀара ган деза, хӀара кхета деза. ТӀаккха цундела и гӀахийна кхин а чӀогӀа дуй, вай Дала мукъалахь бартанца, кхин а чӀогӀа Делан некъаца, кхин а чӀогӀа вешан нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршонца дуй, вай цхьаъ хилла дӀа а хӀоьттина, тахана хӀокху финальный решающий, дукха чӀогӀа вешан нохчийн пачхьалкх Ичкерин байракх айбина чекхдовла дезаш ду. ХӀора пачхьалкх европейский къаьстина, хӀунда аьлча мел долу дуьненан юкъера законаш, бакъонаш цигара ара а йолуш, къовса аьтто а болуш, АллахӀ Дала и неӀарш схьа а илина, ах миллион къам массо а пачхьалкхашкахь дан а долуш, Делан къинхетамца тахана образованиш получать деш, дукха чӀогӀа Ӏилманца поколени хьалакхийна лаьтташ ду вай дуй. ТӀаккха нохчи и нохчи ву, и нохчи шен орамца, цуьнан шен доьналла, къонахалла АллахӀ Дала и хьаделла, и бусалбалла, и гӀиллакх дуй, къам ду вай Дала. Цундела эцу тӀехь дуй, и кхетам самабаьккхина, дукха чӀогӀа дуй. Эцу хӀора пачхьалкхехь 100 стаг, 1000 стаг вовшах кхеташ, нохчийн пачхьалкх Ичкерин байракх айбина протест, хӀокху дуьненан дуй, и гӀазкхийн империн зла, иза боьха дуй, хӀокху дуьненан кхерам тесина, 4 бӀешар чохь вайца тӀемаш царна вай къам хӀаллакдеш дуй, массовое убийство, геноцид, тирания дуй, преступление против человечества дуй. Дукха чӀогӀа къизалла, тахана концлагерийн вай нохчийн махкахь, нохчийн къоман тӀехь, в заложники вай къам хьа а лаьцна дуй, терроризировать деш, шайна луъург лела а деш, шайна луъучу агӀор дацара и къам тахана дуй, гӀелдина, вахтаӀина дош ала, кхерина, аша Ӏадина дӀадаккхийташ, дукха чӀогӀа дуй, эца вай къоман махкахь летташ долу хьал, иза кхерамелла хьал ду иза дуй. И довзуьйтуш аша цу тӀехь дукха чӀогӀа тахана мало ца еш, кхин а чӀогӀа ара а дуьйр, кхетам парламент цӀарах а, правительство цӀарах а гӀур, вай вуьш йолу организация по правам человека йолчу а гӀур, вуьшта по отдельно хӀара кхетам болуш, и нохчийн пачхьалкх Ичкерин некъа тӀехь массо а агӀор къахьоьгуш хӀокху тӀехь дакъа лоцуш мел верг тахана хӀокху решающий финальный, АллахӀ Дала дуй, эцу тӀехь доьналла лойла вай, АллахӀ Дала барт бойла вай, АллахӀ Дала аьтто бойла вай чекхдовла дуй. Вешан тӀаьхьалон, тӀаьхьалон, хӀара вай сатийсина, хӀара вай тахана дукха чӀогӀа Делан некъаца, хӀокху маршонан, хӀокху бусалба дин, тӀаккха хӀокху АллахӀ Делан некъаца а дуй, вешан нохчий а долуш, дукха чӀогӀа йохкийта чекхдовла дуй. Цундела тахана вай кхайкхам бо баккхийчаьрга, дайша, наноша, шайн доьзалш дуй, дукха чӀогӀа ларбан безаш хьал ду, кху эцу цӀахь къаьстина. ХӀунда аьлча эцу цӀера и хьалакхуьуш болу и кегий нах, эцу хӀу иза подразделенеш, силовой структураш бохуш, и гӀазкхий боьхачу Путин пехотинцаш бу а бохуш дуй, кечбина дӀахӀиттина бу, уьш эцу цӀа юкъа кхосса боккха кхерам бу церан. Иза АллахӀ Дела оьгӀазло тӀеюссур долуш, дуьненан, эхартан дакъаза девр долуш дуй, эццул кхерам болуш, динца а я Делан некъаца цхьанна а хӀуманца доцуш дуй, дукха чӀогӀа дуй, кхераме хьал ду иза. ХӀунда аьлча эцу ша а дуй, тахана эцу гӀазкхичо хӀоттийна дуй, тахана шен къам доьхкина, хӀара дуьне массо а хӀуманах доьхкина дуй, хӀара тахана и гай хьалха яьккхина дуй, дацара хӀокху дуьненах дац дуй, тасавелла эцу Кадыров, цуьнан улле бевлла эцу цхьа несколько эр ду вай, тасавелла йолу тобано дуй, цара лелош долу хӀуманца, цара беш болу кхайкхам хӀокху дуьненан хьалха эцу гӀазкхий боьхачу Путин шаьш пехотинцаш ду а бохуш, лечкъош дац и, дукха чӀогӀа Делах кхерар, Делах эхь-бехк дӀа а делла, и Делан оьгӀазло тӀеоьцча, и Делан оьгӀазло дуй, шайна тӀекхаьчча, и кхерам дӀа а белла, эцу гӀазкхех кхерабелла, эцу гӀазкхий боьхачу хьакъ Путин дуй, цуьнан Ӏалашо кхочуш еш, и пехотинцаш эр, уьш цӀа юкъе кхисса кхерам бу. Цундела цхьанхьа дуй, шайн доьзал аша ларбахь, ларбийр бу аша, аша лар ца бахь, хир бац шуна. Цундела дукха чӀогӀа сема хила йиш дуй. Вай цӀахь бахь, хӀара дуьнен чохь хуьлуш хийцамаш бу шуна. ХӀокху хийцамаш вай цхьа шеко ма яц дуй, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери яа ю шуна, иза хир ю шуна. ХӀунда аьлча иза дӀаяккха хӀокху дуьнен чохь дуй, цхьа къам, цхьа хӀума дан а дац шуна. АллахӀ Дала къобалйина, Делан цӀарца толам а баьккхина, АллахӀ Дала хьаделла и совгӀат долу хӀума дела. АллахӀ Далла дуьхьал вала гӀертачуьнга, цуьнан тӀекхуьучуьнга дуй, дакъаза валар хир ма ду иза, Далла дуьхьал валар санна, эццул къилахь хир ма ду иза. ХӀунда аьлча Аллаху акбар бохуш, Делан цӀарца кхоьллина, Делан цӀарца Аллаху акбар бохуш, толамца дуй, шайн синош дӀа а луш, бӀе эзаршкахь дуй, Далла дуьхьал дӀа а оьхуш дуй, яьккхина маршонна нохчийн пачхьалкх Ичкери ю иза дуй. Цуьнан сий ца деш верг, цуьнан и мах ца хууш верг, цуьнан и хӀун ду ца хууш верг дуй, кӀентеш шайн гӀазотехь, гӀала уьш чугӀаттабеллачу хенахь дуй, 31 декабрехь дуй, шина баттахь чохь сов дуй, и тӀом лаьцна шина баттахь, эха баттахь дуй, гӀала чохь дуй. И байракхаш дуй, нохчийн пачхьалкх Ичкери шайн белшаш саддиш беш дуй, и байракх йоша ца е дуй, мостагӀчун хьалха Аллаху акбар бохуш, Делан цӀарца шайн синош дӀа а луш дуй, ког баккха меттиг йоцуш дуй, цигахь цхьа переулок, цхьа урам дуй, вай гӀала чохь дуй, цхьа цӀийно, цхьа меттиг латта кусок яц цигахь, цӀий тӀадам вай нохчийн къомо дуй, шен са охьадуьллуш дуй, мостагӀчун дуьхьал. Тахана и байракхаш дӀа а тоьхна, и кӀентий, и вай къам цистина болу, церан и байракхаш дӀа а тоьхна, массо а маьӀӀе дуй, церан и гимнаш лоькхуьйтуш дуй, церан иза дуй, боьхачу хьакъ Путинс юьрташ дӀа а етташ, церан и мел йолу гергаш дӀа а етташ, бохкуш болчара бекхам чӀогӀа хир бу, цу тӀехь шеко яц дуьненан, эхартан дуй. Цундела АллахӀ Дала лардойла вай, боьхачу хьакъ Путино дуй, цхьа куьг язйича дӀаяйна йолу хӀокхеран сийла а, ницкъ а дуй, ма эгӀало баха дуй. АллахӀ Делах кхерало, АллахӀ Деле дерза, Деле доӀа де, цӀахь беш ларлуш, ТӀаккха аша дагца ойланна тӀе а ца шайн доӀанца дуй, АллахӀ Дала вайн доӀанна жоп луш ву Дала мукъалахь, гӀийлачун, мисачун бакъонца волчу, иза бакъонца дуй, АллахӀ Деле кхайкхам а беш дуй, и гӀарцо дӀаехка, вай пачхьалкх мерша ян, вай къам цхьаъ хила, тӀаьхьалонан дуй, вай маршонца дӀахӀитта, иза кхайкхинчу бусулба долчу АллахӀ Делан некъаца аьлла, хаза доӀанца, сагӀанца, хаза зуькарца дуй, хаза Деле кхайкхамца хилчахьана Дала мукъалахь дуй, вай герга ду, дукха леррина вай Дала мукъалахь дуй, АллахӀ Делан къинхетамца мерша а хир ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дукха чӀогӀа дуй, толамца йохкийча а долу Дала аьтто бойла, даздина АллахӀ Дала даийтина Къуръан чохь эцу боданах ша серло йоккху аьлла, дукха чӀогӀа деза аят ду. Эцу аято гойту тахана хӀара баланаш, хӀара тӀемаш, хӀара халонаш вай къоман къестина кхечча болу, эцу боданах вайн серло Ӏилманца, хьекъалца, кхетамца, дуьненан юкъера бакъонаш кхиамаш беш Ӏилманца вай и серло йоккхий, хӀокху дуьненахь дика масал долуш, дӀагайта дуй, Дала мукъалахь дуй, гергарлонаш долуш, вешан пачхьалкх йолуш, тӀаьхьало дукха чӀогӀа йохкийча, дуьненан, эхартан АллахӀ Делан къинхетамца Дала мукъалахь вай сатуьйсуш ду, АллахӀ Дала декъал дойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтто бойла вай нохчийн къоман. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам сийлахь волчу вай веза воккхачу АллахӀ Далла боху. АллахӀ Дала нийсонца, бакъонца, толамца чекхдовла, барт болуш, хӀокху дуьненан, эхартан беркате долуш АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам. Ассаламу Ӏалайкум, Делера салам-маршалла, марша Ӏойла Ӏалайкум. АллахӀу акбар.